Kardon pini news pas berita ke thanci bang iri sami kita jli hangsepi apransip berita tepi arjui tha Nijang Karbianglong Arlo Socheng constituency angkang alo lang hempi patwak lamalong BJP MLA candidate aparman vote kirek amai kang nipon Karlitang Robin Tok bika pamotekang ahemasor lapen asuma datumaphan AJY City atum sanghan kirap kipidam Upper Diupani along coaching center Kangpu Kheroni along ta Somindar Hill Jirani kata London Jirigindeng along CM Tuliram Ronghang Lapen MP Horen Singh Beatom Rup Singh Teron aphan vote kirek pi Pini Nijang Karbianglong 20 nong baithalangso LAC BJP pen kache toidun MLA candidate Rup Singh Teron aphan ongdunga vote ke jogdun pen kapahai ponji aphan Pini Karbianglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be Lapen EM Amar Singh Tiso atum pen langhem pi patwak lam along vote kerek amai pi padopon bangso vote kerek amai pi along MLA candidate Rup Singh Teron ahin pen lam thekache chakpon ke kewangji Assembly kilik along haipon loti aprangsi Karbianglong district arat akar I articles 244A Lapen Karbianglong ahoy adui aputhak assembly along asyang tong chepathedun poputa mayalong chechakpon Bangso vote kerek amayalong Karbianglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen mayalong ke jaipon ke Karbianglong angkang arlo BJP sorkar ke wangpen ningkan pho angbong penangan kaching thorasai ke klempon longlo Son sinon ke wangji jang miniphai ECR nitame ador keso avot pidong arjan along jokpon pen 20 nong baithalangso LAC candidate Rup Singh Teron aphan ongdunga vote pen pahaidun popusi ningche thepon loputa Karbianglong Autonomous Council CEM ningje pon Sonsi ansosi Nijang Karbianglong district arlo ison pen ison kaching thorasai thekpon longpo lapen non puthot BJP sorkar kewanglote achiklo jonwang surike thom atangka account alongsi nang thapon poputa Nijang Karbianglong district arlo woreng awarsai setame bangsurike thom ari soijang atumaphan pekpon poputa jaipon Jingthong consensi amri consensi lapen doarmla consensi la thom ta pen ke dolo la sopike use karbi जी सर इसी घिनी कार्य की हंग बागे लाइलो जे डाक के दमता कार्बिंग autonomous council लो नांगली किसी चाकटिकांग जे सोचें consensi डाक ला केचा लो पी डाक police station नांगे नांग सो लाबang Allah labang nil tun claim bomlo la prajin pen Rup Singh Teron na jong ke hai pen ore dak bipon नांगली तो कार्बिंग autonomous council hirjuni MLA के हाय तेरन सो हादे HD मिसार लांगों दुंजी मानना लिखा मत labang ke hai kaman si decide pola PS along police station ना BG polam लाबang सो पुछा नांगली हादे पेन को पिलो कचा बदा bang थाना मा पुलिस संगे विवेक नांग को पुछिन ले दाके फुदुम को bang Jengkha pen Pubitro Kathar Dongkamukam pen Komal Kathar News Fast Karbianglong Nong 25 nilip MAC constituency ke parlo Wophong rongpi arong ame karke damtang ingnam raikom sai khila pen police atum apran karmodet Karlitang Robin Tok bi ahem along an AJYCP atum kelangdam Lapen kisung ke pho ahut kacherap henlo kenang sot pumatha pensi mate Karlitang Robin Tok biaphan kedamtang Gorampani Wildlife Sanctuary along northeastern Silonijan Forest Range asai khilapen police atum apran karmodet abirta theklongsi osomar bangphli lapen apiso atum aphan sanghan tangka masapso wet sitame kerap pipa jertikang labangso akerap kepajirpon asom jatia tabadi yuba Chatra Parishad mate thihek pen AJYCP Karbianglong District Committee amaipu Jitu Phukon lapen AJYCP BDSR Advisor Horen Ingti atum pensi pipa jertekanglo Wophong rongpi arong asar Gambora Soy rongpi Anderson terang lapen rong asoratum chetongdun Jitu Phukon kaningje atengke Karlitang Robin Tok bi ahemasor Osomar Bangphli lapen apiso atumaphan Karbianglong Autonomous Council pen woreng awarsai pipon bek nangji lapen osomar bangphli atumaphan lokacharli awarsai pipon nangji pusi ningje tekang lapen aphi ningkapat hetekang alam the than tekang non ke ongdong Karbianglong Electronic Media lapen paper media kedokok pen tongsikot pen birta kelong ajoksi kisung ke phovek along kaprek asong atum kerap nang thonabang do olo pusi nang pachini dun li hema asor osomar bang plipen
piawar sai pen alangli la sobang plio somwar phan ka pangring thik po la haiwar sai ta prabdin pen sarkar hin pen akerap ki pg phanili hin pen maneni tuma song pen dabi piglo apen alangli tum phan hemso tame apen alangli chor cheboy jui probin tokbi ahema sor phan prabdin betame sakuria so sa heta kerengi phan alangli tum phan awar sai pi ponek nai apen alangli cheboy jui probin tokbi a pharma setame prabdin pen compensation pg phanili hin pen mane asong hin pen Nilipen terang ke Robinson terang News Fast Karbiang Long Kiramtang Iroya Phi Jambili NGO Atumpen Patirpi Ponsi Apardeo Pani Langhon Kidu Arong Along Lapen Rong Do Inti Arong Along Coaching Center Ahem Kimrang Ponsi Pinini Phai Inquiry Si Arni Anke Coaching Center Ahem Patangsi Pini Labangso a Coaching Center Ahem Setami Ingpu Ponlo Labangso Coaching Center Ahem Kangpupon Jambili NGO Along Meipu Monap Terang Arideng Pensi Ingpupon Labangso Coaching Center Kangpu Along Ronga Sarpen Danglok Kibi Kithi Sarpi Sarpuatum Setami Chetongdun Si Labangso Coaching Center Kangpu Along Chetongdun Langche Thingpen Sarbinong Timung News Fast Karbiang Long Jirikindeng Along Ta Ong Dungawut Long Nangji Pura BJP Songja Keja Atum CEM Tuliram Ronghang Lapen MP Horen Singh Be Atum Jirikindeng Along Isi Phurki Mo Asonlo Helicopter Nangpa O Puke Koan Aningkan Penlone Pining Aningkan Anchot Lang Pusi Radatum Chethan Rinti Bangso Amaya Long Ongdung Kaprek Asong Pen BJP Asong Along Chingbedun Pangrum Pet Pen Don Pharohini Rat Trok Sikepra Isi Ahem Tunatu BJP Asong Along Chingbedun Lapen Pini Bangso Amaya Long EM Amar Singh Tiso Setame Apor Chipi Pen Chetongdun Lapen Lapu Mai Along MP Horen Singh Be Lam Theke Jai Ponke 20 Nong Baithalang So Pen Congress Asong Pen Nangkache Toydun a candidate Agustin Inghike Ke Haiji Ke Aphia Lamlo West Karbiang Long Longsir Kep Constituency Do La Longsir Kep Constituency Pen Agustin Inghi Aphan Kachini Puke 10% Anta Chinia Bang Avelang Pusi Be Asang Hopen Maya Long Thanpon Lapen Lapu CEM Tuliram Ronghang Setami Non Kevangji MLA Kilik Ahud Nanglitum Ador Keso Avot Cepa Hinonera Nilitum Bharatiya Janata Party Along Le Vote Nang Jogdunon Jongsi Non MLA Kilik Ahud Rup Singh Teronaphan Pahaidet Pulotangte Nanglitum Aphan Towar Me Lang Pen Kedang Lok Pinang An Kaching Thur Asaya Musitami Nanglitum Aphan Nang Piponpo Lapen Non MLA Kilik Judet Pulotangte Jirikindeng Pen Kheronia Dak Atowar Tendar Pangdak Pon Polapen Jirikindeng Along Setami Woreng Awarsai Kipi Ponji Aphan Setami Chisik Pon Lopusi Ronghang Asang Hopen Pinya Mayalong Lamthialong Jaipon Pini Bangso Mayalong Amreng MAC Rina Terang Pipen Mai Jepahem Phuponsi Ong Dungarat Atum Aliralon Nang Pidunsi Mesen Meet Pen Mai Pachun Pon Lopusi Birtanang Pali Itum 17,000 Avutarsan Pahaidula Lasi Nilihin Pini CM Sar la pen MP Saraphan Nilihin pen isi birda kemia sound mat Nilihin pen chotkalilo Amreng Arat hoy pen non Ladakh Bharatiya Janata Party kebang pi bang putum an pen nilitum chingki chingwai pen non kewang mi na ke patun kewang mi pubang punono nilitum non ke klem ke danya ke naketa badun arado an chelang pet nilitum atumi tumi diting waisi nilitum kedamta 17,000 agut palong la sinon MLA hur banke 20,000 pe 25,000 ansi palong untuk kusi nilihin pen alang litum pan labjak cipi dunilo Jirikindeng Pen Rajib Timung News Fast Karbiang Long Non Malam Sophan Birtang Tonsira For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbiang Long. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here.
Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Berta kang ton pen nang chirui thulo. Pini birthe dang pialongta somindar hirjir arani katalon pon asonsi karbi hirjir amai atum pen pachiton dunsi kheroni alongta somindar hirjir arani talondun bangso amai along mai chepahem phupon bisar lokeswar kathar ahin pen mai chari ponsi kongchun bang rensing teron ahin pen mai lam the jaipon bangso amai along hirjir amai phu chatra sing teron aluhisar pokar bilamet amai Chom E Chun Bang, Ram Singh Phangchu, Nijang Longri Karbi Lamet Amai Kong Chun Bang, Ram Singh Kathar, Advocate Methui Ingti, Advocate Bidya Singh Timung, Atung Chetong Dun Pen, Mai RD Pidun. Bang Sopi, Ong Dung Hir Bang, Atung Pen, Jumisen Ahirjir, Hir Ponsi, Mai Ing Samjin Pen Pachun Pon, Kheroni Pen Ren Singh Teron, News Fast Karbiang Long. Pinia berta lansi pajudik lo domi thakmin kardong.